Laij txog tus no yog hnub no ces kuv looj kuj tsis muaj hauj lwm ua lawm. Ntawm no tsheb kuj ntau lawm ces tej zaum kuv yuav tig cab mus rau hauv lub tsev. Kuv yuav cab mus rau hauv ni na, hauv ni kuj muaj chaw tso thiab. Tej zaum kuv cab rau hauv ni thiab. Tsam no ces kuv pib tawm los mus xaus kev, los mus xaus kev ces kuv saib na, lub khw ntawm no ces co los muaj, Hmoob los muaj, lwm haiv neeg los muaj na yog. Tib neeg ces yeej coob coob li, tsis yog ib yam me ntxhw na. Lub caij kuv qab los peb mus lawm pem ni saib saib lawv mus dab tsi na. Saib na, cov ni ces tej zaum yog khaub ncaws yiv na. Ntawm no kuj yog ib tug txiv ntxawm muag tshuaj thiab muag ub ni na, muag toob sib ntau. Muag thaib muag ub ni ntau ntau na. Paub tsis paub. Saib, saib na, tus txiv ntxawm nws muag cov nplhaib ntawm no ces ib yam tias cov tib neeg lawv kuj los yuav xav xav ne na. Ib co yog tooj liab cov tooj daj na, nplhaib dawb los muaj nplhaib tsis muaj. Tus tus nyiam txaus ces saib pom ne ces ho nug kuv ne, nug kuv ces kuv xav yuav ne ces yuav tshuaj los tau, yuav nplhaib los tau, yuav tsis tau, nyiam txaus cov twg ces hu xov tooj rau kuv na, hu xov tooj rau kuv ces xa tau na. Tej ne ces lawv kuj muag no ntau yam na, khoom dab tsi twb kuj muaj. Muag luas tej kuj muaj, muag xov tooj na. Koj hais cuag. Saib lawv kuj muag ub ni no ntau na. Xov tooj kuj muaj muag. No lawv kuj muag ib co tum na, cov ni xab rau, cov ni cov peb hu ua kiam txwv na yom. Cov ni ces lawv yuav coj mus ntim ntxhais na, ua tshoob ua kos tej ces lawv yuav coj mus ntim ntxhais. Kuj muag ntau ntau na. Nej txiv hmab txiv ntoo na. Ntawm no yog ntses. Tam no ces lawv muag khaub ncaws na, muag khau muag tsho, muag ub ni kuj ntau heev na. Ntxiv ni los peb mus saib pem ni. Nws ces lawv muag yias thiab muag thoob, muag ub ni thiab na. Muag khau, Muas tsu na, cov no ces peb hu tsu na. Cov pem toj no ces vab tshau, cov vab tshau lawv tshau mov na yom. Cov ua mov kuam lawv tshau mov na. Lub tab laj no neeg kuj coob heev na, tsoom niam tsoom txiv saib txhua leej txhua tus. Lub tab laj no ces ib yam tias kuj me me thiab xwb tab sis cov tib neeg kuj coob heev na. Saib ni lawv mus cawv na, mus cawv pob kws. Tsis paub xyov lawv mus ib tsiab mus pes tsawg. Ntxiv ne los kuv coj peb mus lawm sab saud na, sab saud ces lawv muag zaub thiab muag txhua tsav txhua yam nyob rau sab saud lawm. Nej caum kuv qab los peb mus saib, mus sab saud saib lawv ho mus dab tsi. Ntawm no ces lawv muag ib co khaub tsuab na. Kuj muaj ntau tsav ntau yam nyob ntawm tej ni thiab. Ntawm no ces muag ib co tshuaj na. Thaum ntxov ntxov ces lub khw nws kuj me me thiab lawv tsis tau ua zoo li ni os. Ntawm no ces lawv kuj muab ua tau zoo lawm thiab. Tib neeg kuj coob heev na, tsoom niam tsoom txiv saib. Tib neeg ces coob kawg txiv heev li, kuj mus tsis laib thiab, mam mus xwb los. Qhov no ces yog lawv muag qhiav na. Muag zaub, muag ub ni ntau ntau yam na. Cov kuv qab los peb mus saib tom ntej tej ni seb lawv ho muag dab tsi ntau tsis ntau. Pem no ces yog tab laj lawv ua fawm muag na. Ib pliag ces tej zaum yuav los pem ni noj fawm thiab lauj. Saib mas lawv cov fawm ni ua tau ntxim qab kawg li. Saib saib lawv muag khaub noom li cas. Cov kuv qab los peb mus saib pem ni lawv zoo li pom lawv muag ib cov taum no ntau pem ni xwb. Mus saib saib lawv muag cov taum zoo li cas. Ces lawv muag ib co tshuaj xeem na. Ib txhia ces hu tshuaj xeem, ib txhia hu xeem tshuaj na yom. Cov thaub dej haus, cov taum kuj zoo nkauj kawg na. Mus taus thiab tseem hu qaum hmab soo ne. Cov no ces peb hu qaum hmab soo. Kuj muag ntau kawg. Ntawm teb ces txiv hmab txiv ntoo los muaj, dib taub los muaj ne. Saib tus tom no thiab. Muag ib cov tias qos yaj ywm ne yom, ib cov yog qij ne. Nws kuj muaj tus txiv ntxawm muag tshuaj thiab, muag ub ni thiab. Txiv ntxawm, koj cov ni yog tshuaj dab tsi os? Koj cov daj daj ni yog tshuaj dab tsi os? Paj hnub qub los? Kuj tsis tau pom dua ib co paj zoo heev thiab. Cov paj ne tus txiv ntxawm tias yog paj hnub qub. Tsoom niam tsoom txiv nej puas tau pom dua? Kuv tsis tau pom dua na. Kuv tsuas yog pom thawj thawj zaug no, zaug thib ib. Cov ne ces kuv xav tsis paub xyov yog paj yeeb no tsis yog. Kooj txi na. Cov nqaij ne mas kuv tsis paub xyov yog nqaij dab tsi thiab. Kuj muaj ntau yam tshuaj. Kuj muag ntau yam na, tsoom niam tsoom txiv saib. Nej nyiam txog yam tshuaj dab tsi ne ces nej ho thaij ces nej ho muab saib ces nej nyob deb nej tsis muaj sij hawm tuaj ntawm nej ho hu xov tooj tau rau kuv na yom, nej ho los caum kuv qab, nej nug kuv seb. Kuj muaj ntau ntau yam tshuaj thiab ces kuv tsis paub xyov nej yuav yam tshuaj dab tsi. Tus ntxiv mus lawm nram tej no xwb. Txiv ntxawm, cov ne yog tshuaj dab tsi os? Kua muag suab los? Muag ib tug li ne pes tsawg? Ib tug 5000 xwb. Kuv qiv thaij me ntsis na. Nej kuj muaj tus txiv ntxawm muag ib co tshuaj ub ni no ntau na, tsoom niam tsoom txiv saib. Nej saib pom tias tus neeg ho muaj txiaj xeeb, muaj txiaj xeeb dab tsi ces Tuam txwv muaj, tus poj niam muaj tus tsis ncaig yus mus cov no khov, li los. Li kuv thov thaij ib yam tias kuv thov thaij tso qhov cov ne kuv qhia rau tsoom niam tsoom txiv saib lawv tus twg muaj mob dab tsi ntsis ces cov no lag ntses, cov no poj niam mob tsev tub, cov no tus txwv hab niam txwv nyob lub kev txwv tes, cov no mob kho, cov no kem noj pes tsawg puas yog kem, cov no mob siab ntsws zoo, cov no tuaj, cov no kho, cov txwj nkawm ua ne hais tas cov no, yog no yog cov no khau ntshai mos, qhov khau yawg tsi, tej no cov kuas tsis muaj me tub me nyuam hlo los muab tshuaj swb tas, plaub tsib xyoos lawm tsib rau xyoo tsis muaj me nyuam tus poj niam kev tshwm nyob tom mob plab mas, cov no, cov no ib them khov peb tus muaj mas mus txog tus khov twb muaj hub tshab twb muaj li los. Ho poj niam ces xauj cov ua nyuag ua ntej cov no, cov no tej kuas yuag yuag tej ne, me nyuam yuag yuag tej ne, muab tsaws nqaij no yog. Txhua nrho li mob mas, pob zeb, tiv li pob zeb, zais zis muaj pob zeb ne, sawv tsaum muaj pob zeb ne, cov no, cov no ib them ntaus tas noog haib pob cov no, muaj txhab txhua mas plab huam plab kiag. Ib yam tias muaj ntau ntau yam yog. Tsoom niam tsoom txiv saib ne yog ib yam tias nej tus twg los saib pom kuv clip video na ne ces tus txiv ntxawm nws kuj qhia cov tshuaj ne na yog. Tus twg xav tau cov tshuaj ne ces muaj mob li cas ces xob siab deb na yog, saib pom ne ces ho los noog kuv. Ho nug kuv es kuv ho coj nej los saib na tus txiv ntxawm ne ho los pab nws yuav na yom, vim tias nws muaj nws, yog lawm. Li los. Li cas koj kuj yog Hmoob Has? Li los. Kuv nyob pem no xwb. Li kuv muab thaij li no saib tus twg saib pom tus twg nyiam txog rau qhov twg ces ho yuav ces kuv ho nug koj na yom. Es cov liab liab no ne? Kws ntxoog los? Li los. Li koj ntxiv txij. Cov ne ces lawv hu tias suab xwb ne, tsis paub xyov yog suab tsi, cov tab tom mas mus nrhiav ntawm pob zeb los xwb ne, cov ne kuv leej tsis yog nyob saum ntoo. Cov ne yog qhiav. Cov liab liab ntawm ne ces tus txiv ntxawm tias yog pob kws ntxoog li ne, tab sis mas kuv ib txwm kuv tsis tau pom dua li tsoom niam tsoom txiv saib. Xyov nej puas tau pom dua thiab, kuv tsis tau pom dua. Txawm tias kuv muab thaij tau li cas los nej saib pom nej tsum ua siab ntev saib ne, nej thiaj li paub tias zoo li cas txaus li cas na tsoom niam tsoom txiv saib. Tsis yog tias yuav muab tsis txaus, yuav tsum muab kom txaus. Li los. Yog lawm, ib yam tias, ib yam li tias yus yuav nyiaj ces yuav tsum muab kom lawv zoo thiab es lawv thiaj nkag siab tias yus hais tau yuav tsum ua tau thiab, yus muab kom lawv nkag siab, lawv tsis hais li cas yus thiab yus tsis xav li cas rau lawv yom. Yog lauj. Yog lauj. Yog los yus dag lawv ces yus tsuas dag tau ib zaug xwb, lwm zaug lawv ntsib yus twb tsis zoo ntsib lawv ne. Ib yam tias yus muag li ne ces yuav tsum muag, ib yam tias yuav tsum pib muag txog thaum yus nyuam qhuav muag mus txog hnub tsis muaj yus los kheej no mas thiaj tias tsis muag yus mas. Yog lawm. Muaj qee zaum mas yog peb mus kiab khw xwb ces peb tsis yuav dab tsi, ho yog tias peb nyob hauv tsev mas muaj qee zaum peb yuav ntsis sab ntau nyiaj txiag tej. Hauv tsev mas nws muaj nws hauv tsev, yog yus mus kiab khw lawm ces yus yuav tsam kiab khw. Muaj qee zaum mas yus mus kiab khw tsis puav ho yuav ntau ntsis los twb muaj, mas yus nyob hauv tsev yus yuav tsawg ntsis twb muaj na yom. Li ua tsaug koj lub sij hawm nrog kuv hais lus txiv ntxawm. Nyob zoo na. Kuv, cia kuv sau koj lub rau hauv ni ces kuv mam li muab sau saib li cas kuv mam cuab tau rau koj. Kuv sau rau. No kuj muaj ib tug txiv ntxawm lawv muag ib co ne thiab. Kuj muag no ntau yam tshuaj thiab, tab sis mas ib yam tias luag haj tseem muag khoom li no ces txhob ua lub sij hawm rau luag ho muag tab tom muag khoom tej. Yus mus lwm qhov tej yus thaij pom xav thiab tau. Mus saib saib tom ne lawv yuav khaub ncaws li cas. Lawv cov khaub ncaws muag pheej yig na, khaub ncaws pheej yig ces sawv daws kuj coob heev yuav na. Coob heev lauj, qhov chaw ne na. Lawv muag pheej yig xwb ces cov niam cov txiv lawv los yuav xov kawg na, tsoom saib. Kuj coob coob na. Tag nrho cov sawv ne ces tej zaum lawv nyuam qhuav yuav tshiab, lawv yuav tau hlo ces lawv txawm hnav. Kuj coob kawg na, xyov tsis paub xyov lawv muag ib lub pes tsawg. Poj niam ces nyob puag nram ne lawm, cov txiv neej ces nyob rau sab pem lawm. Poj niam txiv neej los kuj muaj ntau. Tsis paub xyov lawv muag ib lub pes tsawg. tuam txiv, muaj ntau ntau yam khaub ncaws mus xab xab yeeb pub rau nej tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob rau peb sab teb chaws tuaj siab peb Ib lub 100 xwb ces txom niam txom txiv lawv thiaj li los caub caub los saib. Muaj siab yuav luam txoob ua siab deb kawg. Yuav kev luaj 100 xwb mas, rau ob lub mas, yuav kev luaj 100 xwb, lub yeeb tshuab no xya lub yeeb tshuab twb zoo tau mas. Peb 100 thiab mas, peb lub 100 thiab lub yog. Cov niam cov txiv yog ib yam tias lawv muag ub ni ces lawv kuj muag tau zoo zoo. Saib, nws yog tom kaum na. Txiv ntxawm muag ib ciab li cas na? Ib ciab 15 los? Es cov taum nram no ne? Cov nram ni 20 los? Twb yog cov nram ni tseem mos mos thiab yog? Li los. Kuj qab kawg na, tsoom niam tsoom txiv saib. Yog tias zaub tej ces lub tab laj ne mas zaub ni tej kuj muaj ntau heev os. Ces zaub pob na. Qhov twg lawv twb piav muag pawg lug li no xwb lauj. Cov zaub pob ne ces tsis paub xyov yog lawv cog hauv vaj tsev muaj los xyov yog lawv ho hais qos sab nraud tuaj na, tsoom niam tsoom txiv saib. No kuj muaj ib tug pog muag ne thiab. No ces lawv muag txiv hmab txiv ntoo na. Qhov no ces yog qhov lawv muag tias peb yam 10 txhiab na, tsoom niam tsoom txiv saib. Peb yam 10 txhiab ces yog qhov ntawm no. Los kuv coj peb mus saib lawv muag nqaij npuas na. Neb yog muag nqaij npuas na yog. Tam no ces muaj ib txhia lawv twb muag tas lawv twb mus tsev lawm lauj, tshuav ib txhia xwb lauj. Cov muag tsawv ces cov tej zaum lawv twb mus tsev tag. Tshuav cov nws tua tus loj me ntsis ces nws thiaj li tshuav ntau nqaij ntau. Lawv kuj muag khau thiab. Saib na, muag ib co khaub ncaws, peb cov khaub ncaws Hmoob kuj zoo zoo heev. Saib na, kuj muaj ib co zoo. Cov nej hu kaus mom tseeb. Ib los cov nej puas yog hu tias kaus mom tseeb a? Yog cov kaus mom tseeb los? Kuv nyob Xoom Thaij xwb. Cov nej muag ib lub muag pes tsawg li? 205 los? Kuj ib yam tias yog cov muag cov pheej pheej yig xwb yog? Yog lus cov xya yim tsom ces ib yam hais yus tsis muag thiab los yog? Muag cov pheej pheej yig xav thiaj li yog. Tus ntxiv no los peb mus los saib lawm tom ntej no seb. Lawv kuj muaj tib neeg coob coob tuaj. Nej cov niam cov txiv nyob txawv teb chaws nej mus tab laj tej nej puas nqa qaib muag thiab puas yuav qaib li peb teb chaws Nyab Laj? Peb teb chaws Nyab Laj ces mus yuav qaib hauv kiab khw los tua noj thiab ho nqa mus muag tej na yom. Saib lawv cov nqaij no mas ntxim qab kawg thiab. Saib, nqaij kuj muag ntau. Xauj cov nqaij no mas kuj ntxim qab kawg li. Tab sis mas yog tsis muaj nyiaj yuav, tsis muaj nyiaj yuav mus noj ces mus saib xwb. Tom no los kuj muaj thiab. Ib yam tias cov tib neeg coob coob heev lawm ces tsis muaj chaw muag ces ib txhia muag hauv tsev ib txhia muag sab nraud na. Cov muag nqaij li ces kuj muaj Hmoob kuj muaj Nyab Laj kuj muaj lwm haiv neeg muag tib si ne. Cov nqaij ces kuv thaij li no lawm xwb, cov muag nqaij ces thaij tas li no lawm xwb. Txuas ntxiv no mus ces nej los kuv coj peb mus saib lawv qhov chaw lawv muag nyuj na yom. Lawv muag nyuj saib cov nyuj puas coob ne. Los caum kuv qab peb mus saib seb lawv muag nyuj puas coob. Lawv muag nyuj muag twm hauv ne. Saib na, twm kuj muag coob, nyuj kuj muag coob, muag tib si thiab. Nyuj kuj coob thiab, nyuj thiab twm ces coob yuav los sib npaug zog na. Qhov chaw muag nyuj muag twm no ces kuv thaij li no xwb, peb mus saib txuas ntxiv lawm tom ntej, saib mus lawm pem tej saib lawv ho muaj yam khoom dab tsi muag thiab nej pom saib puas zoo tej thiab. Tej no ces khaub ncaws poj niam txiv neej los kuj muaj na, cov no ces khaub ncaws Hmoob xwb, cov no Hmoob muag lawm xwb ces khaub ncaws Hmoob xwb. Saib no tej cov zoo nkauj kawg na, tshiab tshiab heev xwb. No muaj tus niam tij muag ib co ne, muaj tus tab tom haj tseem yuav los yuav tseem sim sim ne. Peb mus lawm saib ntxiv lawm tom ntej na. No na, kuj muaj tej cov zoo nkauj kawg. Cov ntawm no ces peb hu ua me txhwj co na yom, tsoom niam tsoom txiv nej lwm lub teb chaws xyov nej ho hu li cas, peb ces hu ua co no na. Lub tab laj ne ces nyias kuj muaj nyias tib neeg ntau yam yam me txhwj coj los muag thiab, nyias kuj mus xav nyias yam li. Lawv kuj xaws tau tej lub zoo nkauj heev na. Lub kheej kheej ne yog lawv muab xaws ua rau ntawm lub caj dab ne yom. Lawv muab xaws coj los kauv rau ntawm lub caj dab. Cov hlab ne ces ib yam tias lawv muab xaws rau ntawm yus lub xub ntiag na yom. Kuj zoo nkauj kawg na. Xaws tau tej cov zoo nkauj heev. Lawv kuj muag txhua tsav txhua yam ntau zoo nkauj kawg li. Neb cov hlab ces cov hlab txaij txaij tej ces lawv coj los chob hlaws na yom. Lawv kuj muag hlaws tej ntau ntau yam thiab. Cov no ces yog cov tswb na, cov no yog cov hlaws, cov no kuj yog hlaws thiab. Ntau zoo, zoo nkauj heev. Muaj ntau tsav ntau yam zoo nkauj heev na. Cov no ces hu ua lis xov na yom. Cov no hu ua lis xov. Peb mus lawm yav tom ntej no, kuj muag tau ntau yam na. Ntawm no ces kuv thaij tas ub ni huv lawm lauj, tsis muab tsis thaij lawm lauj. Tam no ces yog tshuav cov keem no, tshuav keem lauj, tshuav tej tais pub qaib pub npua lawm xwb lauj. Saib na, cov tib neeg ces kuj tuaj coob kawg li os. Cov muag keem thiab muag yias muag ntau ntau yam tej no ces yog Nyab Laj muag xwb na. Yog tias peb cov kwv tij Hmoob tej ces ho muag khaub ncaws Hmoob thiab ho muag lwm yam tej lawm xwb. Tej lauj kaub tais diav ne, tej yam ub ni ntau ntau yam tej ntawm tej ni ces yog lawv cov Nyab Laj muag lawm xwb. Peb Hmoob ces muag cov pheej pheej yig xwb os, peb Hmoob muag tsis tau tej yam khoom ces ho yuav kim nyiaj na. Tsoom niam tsoom txiv saib.